Tumirira rero abarimyi bose bagenza banje ko bokwijukira kurima kijambere, kuko ndabona bitwara uburyo buke kandi bikongereza n'umwimbu. Kuko uriko uraraba nk'uyu murima wose ni hegitari 2.5 zirimwo ziteganywa gutera umuceri utarenza ibiro 100. Ndashobora kuzogurisha ko n'umuceri w'ibihumbi nk'ijana nyene. Nari nateganije ibiro 100, mugabo nzogurisha ko nk'umuceri w'ibihumbi 100. Mu gihe abandi bari ku hegitari gutera ibiro nka 200, urumva hegitari 2 bakazitera ibiro 400. Urumva je narafumbiye ibiro 101, urumva ko hari hakarusho. Kurima umuceri ku mategeko birafise akarusho gakomeye cyane, haba mu gukoresha imbuto nkeya no mu kuronka umwimbu ushimishije. Ivyo tukaba twabishikirijwe n'umurimyi twasanze ku kivi aho yariko arateza umuceri mu murima. Ndongeye kubaha ikaze bagenzi mudahengeshanya kudukurikirana, cyane cyane abakunda kino kiganiro Turime Kijambere. Nk'uko muvyibonera ku masanamu, aha ni muri komine Rugombo, muri zone Rugombo, ahantu harimwa cyane umuceri bita Rogofarme. Tukaba twahishikiye kureba abarimyi ingene bateragira imbuto y'umuceri. Tukaba twashoboye kuyaga n'umurimyi yabigize umwuga, aratwiganira umukenyuro bariko barakoresha kugira igiterwa c'umuceri kigire umwimbu kurusha uko vyahahora. Reka tumwumvirize. Ego, ku kazina nitwa Mwaka Mwiza Emmanuel, nkaba nsanzwe ndi umurimyi, nkaba nserukira mu mategeko koperative yitwa Bungabunga Igiterwa c'Umuceri ikorera muri komine Rugombo, zone Rugombo, umutumba wa Munyika ya 2. Bakaba baranyizeye kandi nkaba ndicegera c'uguserukira urunani rw'amakoperative ahurikiye ku giterwa c'umuceri rwitwa urunani Ijwi ry'Umuceri mu Cibitoke. Ego, tubasanze ku murima aho mbona muriko murakurikirana ibikorwa nye bijanye no guteza umuceri. Mbega ibikorwa vyifashe gute? Ego, ibikorwa byifashe neza, namwe muriko murabirisha amaso murabona ko ari sawa. Ni umurima twateguye muri wa mugambi wo kugira ngo turabe ko twogwiza umwimbu, nkumbure bishobotse turabe ko tworonka n'umuceri ushobora kuza guhiganwa mu masoko y'abandi barimyi canke abadandaza. Nico gituma mubona ahantu hateguye gutya kugira ngo tuzoronke umuceri umwimbu mwiza kandi w'akanovera. Ego, nake kabirya mwege muba mwakoze gatandukanye nuko abandi bantu basanzwe barima muba mwakoresheje kugira ngo mushobore kwitega uwo mwimbu ushobora kuzoja guhiganirwa n'abandi, tuca tuvuga ko ari mpuzamakungu, kugira ngo muhiganirwe ico giterwa canyu, uwo muceri, uwo mwimbu uza mwerekanye. Mbega hoba hariho akabirya mwakoresheje gusumba akabandi baba uko basanzwe batera? Ego, nk'uko mwahigereye na mwebwe amaso arabibereka, muriko muraraba nkumbure imicungararo muhora mucamwo barimo umuceri, mukaraba nk'intero ingene imeze, mukaraba nk'ingene ico bita gukoropa hakoropwe, uca ubona ko by'ukuri aba ari igikorwa umuntu aba yariteguriye kugira ngo uwo mwimbu uzoshobore kuba uw'akanovera kandi na cane cane uwo mwimbu ushimishije. Ego, vyoba bitangurira ahanyene mu murima ho gukoropa no kurya, canke vyoba bihera kuva uciyumvira gutera kuzorima umuceri? Vyoba bihera mu gifumbiro? Vyoba bihera hehe kugira ngo tugire mu ncamake kugira ngo murashe kuronka umwimbu ushimishije, canke mwebwe ukuru nimba yo bari ese muriko murakora ukuru mwavyiyumviye aho mwahereye ku ntango? Ego, murakoze cane. Kugira ngo umwimbu ushobore kwiyongera ntago bishobora guhera. Novuga ko iyo bari nk'intambwe ya 3 canke 2 canke 4. Ubwa mbere bwo intambwe ya mbere kugira ngo umwimbu uronke umwimbu ukwiye, utegeza kwanza kurondera imbuto irobanuye. Niyo ntambwe ya mbere. Iyo mbuto umaze kuyironka, imbuto urumva utegeza kuyironka ari uko ufise itongo uzoyiteramo. Rya tongo rero kuko warose imbuto ugaca ubanza ukarikorera bishimishije. Nk'iyi suka ubona irimwo, duhereye ku isuka yo kugadika, iyi suka ni ya 5. Hariho abandi bagadika bakajemagura bagaca bakoropa gusa bagaca batera, bijya ntushobora kwimbukira co kimwe naha. Iyi suka iyi ni ya 5. Urumva je naragaditse, ndajemagura, ndakoropa rya mbere, ndakoropa irigira 2, urabona ubahejeje kunyembereza baca bashiramwo imbuto. Kugira ngo rero umwimbu ushobore kuronka, Nuko uba wabanje gukora ibi byose, ya mbuto urumva wayirondeye irobanuye, ukayitegura kijambere ku buryo uyimeresha kugira ngo uze kurutera ari urugemwe rwiza cane, ni naho ruzoca rufata yasi uko wayiteguye neza. Ego, dusubire mu gifumbiro. Mu gifumbiro naho bice bigenda gute? Mu gifumbiro ingene bica bigenda, ubwa mbere bwobwo uca ubanza ukayimeresha. Kumeresha no kuvuga urabona ko uyigura imbuto yumye, ubanza kuyishira mu mazi ikiringo c'amasaha 24, ugaca uyikura mu mazi, ugaca uyishira ahantu nko mu kintu c'igifuko canke igihuzu, igaca imarayo amasaha 48. Ayo masaha aheze rero uca uyizana ahantu uba wakoze neza amatuta hateguye neza. Umaze kuhategura neza, ugaca ubanza ugashiramo n'agafumbire imbere yuko ushirako ya mbuto. Hama uhejeje gushira agafumbire, ugaca urenzako rero ya mbuto, bishobotse ugaca ufuka. Muga iyo ari mu kidigi kimeze nk'uku, urayireka gutyo gusa, ukaza uramira kugira inyoni ntiziwurye. Ico gihe rero wakoze izo ntambwe zose, utegeza kumera uko uvyipfuza, kandi ugaca ugira urutete rwiza nk'uko muriko murabibona. Uca umara iminsi ingana gute? Mu gifumbiro wakoze izo ntambwe zose, ucumara kugira ubutere, ucumara kuva ku minsi 15 kugera ku minsi 20, mu gihe abandi usanga bawutera umaze iminsi 30 niyirenga. Mu izo ntambwe zose wazikoze, nkumbure uraza kuronka akanya ko guca ku gifumbiro urabe uyu muceri uko turatera umaze iminsi 15 wenyine, uza guca ubona ko mu minsi 30 ahubwo wohakwa no kuba wacanuye. Ego. Ego, rero turahejeje mu gifumbiro, umuceri urageze guterwa. Hanyuma watubwiye intambuko umuntu akora kugira ngo ashobore gutera. Mu gutera rero, abaza gutera baca batera gute? Abaza gutera, nk'uko babivuze ati ni nk'ama essais turiko turakora. Uriko uraraba hajya urutete, hagati y'urutete n'urundi ni kuri santimetero 15, kandi bagategeza gutera ku murongo kugira ngo igihe uzoba uriko uratera ifumbire, igihe uzoba uri n'uzoba ariko arabagara, vyorohe aronka ahantu ashobora gushira amaguru vyoroshe. Ego. Hama ndabona umengo biba biteye ku murongo. Ego, aha bariko baratera, hoba hariho intambamyi z'abatera? Ego, intambamyi z'abatera, kubera benshi usanga batabimenyereye, bisaba ko ubanza kubarondera ukabigisha. Nico gituma ngira n'abagoronome mwahuye bari baje kudufasha kugira ngo bagerageze kumvisha abantu ko bomenyera gutera ku murongo. Intambamyi rero nuko usanga benshi batabimenyereye, mugabo nico gituma nkumbura uwo murima wari guterwa n'umunsi umwe, muga kubera ababimenyereye ari bake, muri ni za ntambamyi rero ntibarashobora kugwira ngo babimenyere ari benshi. Urabona ko umurima uca uterwa nk'iminsi 3 canke 4. Akamaro ko gutera ku murongo rero twavuga yuko ari aho kugira umuntu arushe kuronka umwimbu. Ubwa mbere, akamaro ko gutera ku murongo, umwimbu nivyo uriyongera, kuko nimba bya bindi by'akajagari bari gutera kuri 30, mugabo ari ku murongo uca ubibona ko bihenze bagasubiramo. Akandi kamaro, urabona iyo uriko uratera ifumbire uraronka aho uca vyoroshe, canke uwubagara nawe nakaronka ahaca vyoroshe. Hari n'igihe isi ishobora kuba mbi, bigasaba ko ukoresha agasuka mu kubagara, uca wibanda rero muri wa murongo. Ego. Ego, banyakuba, muratubwiye ukuntu muri kumategura, ukuntu mwateguye hano hantu kuva mu ntango, mutegura imbuto kugeza naho tusanze ku kivi muriko muratera, muteragira ino mbuto y'umuceri. By'ukuri turabona ko ari ibintu bishimishije kandi vyiza, kandi turabona ko ari ku murongo by'ukuri. Ariko ikibazo naguma mbaze, ubu rero ubu umurima wose murahejeje guteragira, biraheze. Hanyuma bizoca bigenda gute? Muzokurikirana gute gushika ku musozo kugira ngo mushobore kuronka wa mwimbu uko mwipfuza kuzoja guhiganisha mu bandi, kugira ngo namwe mushobore mube nk'abambere, mwe mutekanye iki? Ego, ni ukuvuga ubu nyene turahejeje, nkumbure duca dukuramwo amazi nk'iminsi nk'itatu canke 4, hama tuzosubire ducishemwo tureke. Mugabo rero ikice cyihutirwa aha, mu bisanzwe byari bikwiye ko ubu nyene tuvugana twaca dushiramo umwavu, mugabo bitewe nk'uko ubona utu dushamba nawe ureko uratubona, bica bigaragara ko twobanza tukareka nk'indwi imwe kugira babanze badutore. Ico gihe umuceri uba wamaze gufata hasi, hama nk'indwi n'iminsi nk'itatu duce dushiramo umwavu wa mbere. Hama nko mu ndwi n'inusu tuzoca tugaruka tugira imbagara igira kabiri, duce dushiramo n'umwavu ugira gatatu, babe kabiri. Hama n'ubundi haciye nk'indwi n'inusu kandi tugaruke. Ni ukuvuga aha niburi buri tuzotegeza kuhatera ifumbire inshuro 4. Tubagare inshuro zine n'imbagaro ya gatanu yo gukuramo umucanuwo. Ico gihe dukoresheje izo ntambwe uko nyene, ntago hazigera harara, umuceri ntuzokwigera ugira ikibazo. Ni ukuvuga ko umwimbu utegeza guca ubonekana. Ni ukuvuga aha nko ku mbagara igira kabiri tuzotegeza guca dupomba, ni ukuvuga hazoba haciye nk'ukwezi kumwe, hama inyuma y'ukundi kwezi twongere dupombe kugira dukingire ingwara ishobora kwiyadukiza. Yego, turabona utuntu tumeze nk'utwumba, baba batwitwa gute? Utu mu Kirundi barita amakaro, aho mu Gifaransa rimwe na rimwe bavyita ama plate-bande. Kamwe kagapima gute? Bo, ni ukuvuga ko uriko uraraba nko kuva hajya kugera hariya, novuga ko ni 6 ku 25. Ni ukuvuga rero bubaye bubiri kuriya icibikaro. Icibikaro ipima 12.5 ku 25. Ah, ku 25. Ni nk'uko ishobora kuba 6 ku 50. 50. Eh. Ego, aho rero aho hantu mwita ikaro ikwiye neza, uwutera ifumbire atera ibiro bingahe mu mategeko? Mu mategeko. Udutandukanyirize, hariho ifumbire ikorerwa hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi, hakaba n'iyindi ikorerwa hanze. Mu gihe ukoresheje iwacu i Burundi, uca ugira ibiro bingana gute? Mu bisanzwe ukoresheje nk'iyaha i Burundi, imbura yoyo, kuko nk'ubu ni nayo dufise, utegeza gukoresha ibiro niburi buri 7, 7. Mugabo aho ni ituru ya mbere. Ugaca ushiramwo, ukoresheje i Burundi, ugaca ushiramwo irya bita ngo ni totahaza ibiro 3, ugaca ushiramwo na bagara ibiro 2. Ico gihe uca usanga ukoresheje Aho ni uca ukora ituru ya mbere ugasanga ushizemo nk'ibiro 10. Mugabo igihe ukoresheje imwe yo hanze yose, ijya yitwa DAP original, urashiramo nk'ibiro nka 3, ugaca ushiramwo 2 vya urée canke kimwe n'inusu, ugaca ushiramwo na 2 vya Cassier. Hariho iyitwa Cassier, bayita ngo ni bagara. Cassier washiramwo 2, DAP 3 na urée ikiro 1 canke kimwe n'inusu irya mbere, kabura hejeje. Mugabo irya kabiri, nk'ubu uteye irya kabiri bijya ifomi, uca ushiramwo ijya totahaza, bisaba ko ushiramwo ibiro 5 kugira wimbure. Mugabo ari irya original urashiramo 3, 4. Kuko hariho ubudasa. Niba uri buri ikaro nkuko bivuze, ari nk'ijya fumbire original ishobora kwera ifise ibiro 12. Mugabo ari iyi fomi, niba uri buri kugira wimbure, ni ibiro 20 canke 18. Yego, uratwiganiye ukuntu bigenda, tumva ko ubu murima wamaze kwera, vyaheze, kuva umwimbo wabonetse. Mwavuze ko sinzi, tudasubiye inyuma gatoya, sinzi ko ibi bwabugame mu bikoze canke hari ahandi hari mwabibonye canke mwaravyize? Ni ukuvuga uyu mugambi novuga ko ari nk'irya mbere turiko turawukora, kuko turi muri ca kintu nakubwira c'urunani duhurikiyemwo amakoperative. Ubu turiko turitegurira ko niburi buri nko mu kwa gatanu dushobora kuba dufise umwimbu uhagije mu ntara, ko twarihweje dusanga intara ya Cibitoke irimbuka umuceri kabisa kandi mwiza wa kanovera, utandukanye washaka n'iyindi miceri yo mu Burundi. Mugabo kubera bwa bumwe usanga twebwe twikunda, umwe wese yikwegerako, kugira ngo tube twoja hamwe umuceri w'iwacu usohoke ubonekana by'ukuri ko ari uwo mu Cibitoke, twari twabonye caragoranye. Nico kintu turiko turakora kugira ngo iyi myimbu, burya uyu murima si uyu gusa, ni myinshi, n'ujya uri hirya, ku wa mbere uzoterwa nk'uyu nyene, hariho n'iyindi iri ngaha, hariho n'iri mu bido hiyo. Ni ukuvuga twitegurire ko nibura mu kwa gatanu imyimbu yose izoba yegeranirije hamwe dushobora kuyishira mu mufuko umwe uranga intara ya Cibitoke. Ni wawusanga mu Kayanza umenye ati uyu muceri wavuye hariya. Muri make rero novuga ko ari nk'irya mbere bitubikoze kubera intumbero runaka dufise, ariko dusaba ko canke se duhamagarira n'abandi barimyi ko bovyigiraho, kuko twasanze ari ivy'ingirakamaro, ari byo bizana umwimbu. Twiganiye ukuntu bimeze n'ukuntu byifashe, kandi matubwira yuko igikorwa muriko muragikora kugira ngo mushobore, kandi mwanavuze yuko muriko muraja hamwe kugira mushobore gufasha, mushobore gukorera hamwe. By'ukuri ndazi ko ibintu vya benshi biragoye, nta ntambamyi muba muriko murahura nazo muri iki gikorwa cyo kugira ngo mushobore kwenye mugwize uno mwimbu, munabe ko basi na komine Rugombo ko ishobora kuba iya mbere? Ego, intambamyi ntizibuze, mugabo urumva umugabo ni intambamyi canke umugambi ni intambamyi, birajana. Iyo uriko urakora utegeza kumenya ko bizogenda neza canke bikagenda nabi, kuko nkumbure hariho nk'abambere usanga bari barakoze ibintu vy'inani bikabomoka. Iyo muhuye baca batwereka ko umenga ibi ntibizoshoboka, muga tukagerageza kurondera abantu batuba hafi. Ngira ngo n'abagoronome mwahuye bari bavuye ngaha, nuko nkumbure hari himiriza. byo kugira ngo batube hafi, barabe ko izo ntambamyi zoza ziragenda zigabanuka buke buke. Izindi ntambamyi tubona zishobora kuba muri iki gikorwa, kuko urabona ni ibintu bisaba ibikoresho byose uba bifise hafi. Nakubwiye ko imbere yuko urondera uwo mwimbu uhera ku mbuto. Imbuto yo utegeza kubanza kuyigira commande hakiri kare. Nk'iyi dufise twari twayikuye muri CRDI nko mu kwezi kw'umunani. Mbo mugabo tugeze nko ku mwavu za gusanga nk'imyavu itarabonekana, ugaca usanga rero ugiye kurima ibikoresho bimwe bimwe utabifise, urumva uca utegeza kugwa muri ya ngorane. Tugasaba rero ko bishobotse aba bose turiko turakorana canke ababona ibyo turiko turakora, nubwo benshi bataragara kubibona kuko ntibiraje ku mugaragaro, bo tuba hafi kugira baze baradufasha izo ngorane zimwe na zimwe babonye izo boshobora gukemura bakazidufasha. Nk'imyavu, intwari bigiyemwo birashoboka tukayibona hakiri kare kugira umugambi ntugire ikibazo. Ego, mu kurangiza, nake kajambo wotekerera abarimyi bagenzawe? Ego, akajambo notekerera abarimyi bagenzanje, burya by'ukuri twese tubitangura nk'ibi bintu, nubwo tutaragera heza wabona umenga ntibishoboka, mugabo uriko uraraba wenyine ukitereza umurima ingene usa, ariho bagikuramo amaguru ku murongo ugororotse, uca ubona ko ari ibintu vyiza cane. Notumirira rero abarimyi bose bagenza banje ko bokwijukira kurima kijambere, kuko ndabona bitwara uburyo buke kandi bikongereza n'umwimbu. Kuko uriko uraraba nk'uyu murima wose ni hegitari 2.5 zirimwo ziteganywa gutera umuceri utarenza ibiro 100. Ndashobora kuzogurisha ko n'umuceri w'ibihumbi nk'ijana nyene. Nari nateganije ibiro 100, mugabo nzogurisha ko nk'umuceri w'ibihumbi 100. Mu gihe abandi bari ku hegitari gutera ibiro nk'200, urumva hegitari 2 bakazitera ibiro 400, urumva je narafumbiye ibiro 101, urumva ko hari hakarusho. Bogerageza rero kwijukira uyu mugambi kubera hariho ibintu byinshi ugenda uriko urabafasha. Hari abavuga ngo uteye agatete kamwe ngo ntuvyara. Urumva by'agatete kamwe, mugabo nizo 2 3 twaziteye ku mvo z'ibifyera, hariho udukoko bita udufyera ngaha, kugira nizajya kamwe akandi gasigare, muga naho goba rumwe ata kintu kigononye ruravyara kabisa. Ego. Ego, turabashimiye. Murakoze cane.